2020 жыл 28 сентябрь, Кайлыкөл району абадаластыруу басқармасы басшылыгы Бегдилаев Азамат мынекей өзүнүн башчы лавазымынан пайдаланып абадаластыруу басқармасында тракторчу лавазымында иштей турган Амантай агабызды түнү менен саат неше болду? Жумуштан тышкары убакта 9:24 түнгү шимишкисине басып койду. Бегдилаев Азаматтын меншик шимишкисиге атыр. Бахардан бери жумушчуларды кулдай кылып жумсаган азындагы мынекей доказательство. Азыр маган абадаластыруудан коңгуроо келди. Эч кайсынын кабары жок, мына тракторчу да билмейди. Азыр ыстап аламан баарын. Кудай калесе жакылат кетти. Номерин алай. 160 АА 95 95 АА 160. Эки пресеп желинген шимишкиге атыр. Темир жолдон өтүп атыр мынекей. Кайлыкөл темир жолунан ишке киретин центральный асфальт. Мынекей бурулуп атыр. Базардын түбүнө. Мына Кайлыкөл районунун дыйкан базары. Бизнеки атпан эки пресеп мине толу дан. Мынекей Азамат Бегдилаевдин көчөсүнө бурулду. Мынекей көчөсүнүн башында турмуз. Көчөсүнүн башына келип бирөө сигнал берди, изге кайтты. Мынекей тоқтады, тоқтап қалды. Екі пресеп шимішке. Мінекей абада тракторы. Абадаластыруу мекемесинин тракторы. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, Амантай аға. Асома, кешіресіз, камераға түсіре ме Амантай аға? Түсіре ме? Қалайсыз, Амантай? Конторға баратын, конторға. Конторға? Ауа, конторға келді. Не, кімнің шимішкісі бұл? Конторға келді, да, сөзі айтам берсін. Сіз 8-ге дейін жұмыс істейсіз, 6-ға дейін жұмыс істейсіз 8 сағат. Түнімен не жүр сағат, 10 болды ғой. Енді жаңағы тарасынан келдім ғой. Я, кімнің атынан алып келдіңіз шимішкіні? Қадым ғой, Ағзам ғой. Ағзамның ба? Ағзам фермер ма? Фермер. Ағзам фермердің адындағы шимішкі абадаластырудың басқармасы Бегдилаев Азаматтың шимішкісі. Сізді неге түнімен жұмсап қойыпты? Мен жаңағы тарасынан төгін апарып жібердім. Кімнің атынан төгін апардыңыз? Не, төгін емес. Көшірім ғой. Неге сарасындағы неге не апарды? Көмір. Көмір? Кімнің несіне көмір апарды? Қоңыраттан алып барды. Мемлекеттің есебінен? Мемлекеттің есебінен. Енді мына біреудің меншігін неге тасып жүрсіз түніменен? Енді сол жақтан театр едім ғой сарасында. Азаматтың өзі мінекей. Амантай аға мінекей ішкі істерге, Рашид ағаға, замначальникке хабарладым. Департамент надырға хабарладым. Естіңіз ғой, хабарлағаным. Сағаттай именно неше болды ровно? 21:58 10 болды. Эмоч, кечеге аякты мен мекемени не болуп атканы келгенде, такташыда мен өтүп жеттим. Болма мындай. Өтүп жетпе, сен алтта не өтүп жетпе болган? Жумуш убактында да өтүп жетпесең болган. Сен жумушуң меншигин иштеп ким ол? Калтаңдан төлөп атсаң ба айлыкты? 2020 жыл 26 октябрь Кайлыкөл району абадаластыруу басқармасы басшылығы Бегдилаев Азамат өзінің істеп тұрған лауазымынан босатылып орнына тазадан басық келді. Міне Аллаға шексіз шүкірлер болсын. 1,5 жыл дауамында абадаластыруу басқармасының техникалары айрым шақыслардың өзінің мәплері үшін жұмсалған болса, Құдайға шүкір енді қайтадан
Kalyokol rayonunda abadallaştırma jumıslar başlanıp rayonumuzun körkünü körkün şırayına şırayın kosup atır. Mineki bir yarım yıldan beri rayonumuzda kögörüp turgan terekler put almay, japsalmalar tazalanbay turup edi. Bäri kolga alınıp atır. Kuda kalesi özüm akırına deyin jüremen rayonum üşün, kalkım üşün mineki tazalanıp, put alıp, häklenip bir yarım yıl davamında rayonumuzun içine su kelmey kalıp et, itversizlik bolup et. Kuda kalesi bäherde köremiz kalay bolat, Allah nesip etse. Jumıs istep atırgan abadalaştıru başkarmasının bärşe jumışçılarına mıñ alğıs. Rahmet. Мінекі бірінен кейін бірі тайын тұрыпты техникалар. Оу, анда тереклерді путап шақаларын алып атыр. Кеше екі көшемізді полный тазалап шықты. Путалары өсіп кеткен тереклердің шақаларын путап көшеміздің көркіне көркін, шырайына шырайын қосып атыр. Күнде abadalaştırma başkarmasının jumışçıları tarafından sunday abadalaştırma jumışları alıp barılıp atır rayonumuzda. Kuda kalesi yıl devamında barlı vakta sunday bolat degen ümittemiz. Usu salmalarımızın bär musurları tazalanıp kuda kalesi bäherde sudan ümitimiz bar. Köp jerlerdegi terekler kurap kalıp et bir yarım yıldan beri. Kalgan jağında Allah nesip etse onday bolmaydı degen ümittemiz. 2020 yıl 30 oktyabr. Bugün tağı başka köşede abadalaştırma başkarmasının jumışçıları jumıs istep atır. Usu Kalyokol rayonuna özünün minnetin sindirgen Ubaydılay Bazarbay ağamızdın ekken terekleri sol vaqta başçılık edip ektirdi. Kündü kün tündü tündü mi putap jüretin osu jerde bäri. Künü tünü jumıста et. Кешкі вақтылар қыста да күн батаман деген жұмыс істейтін еді. Базарбай ағамыздың минеті. Көшеміздің бәрі терек зат. Құдайға шүкір. Бәрі тереклер. Екі мың жиырманшы жыл 16 ноябр абадалаштыру басқармасының барлық жұмысшылары мінекей күнде өзінің жұмысларын істеп жатыр. Бүгін мінекей банкінің көшесінде жапсалмалар тазалап жатыр. Екі мың жиырманшы жыл 23 ноябр абадалаштыру басқармасының барлық жұмысшылары күнде өзінің жұмысларын істеп жатырды. Районымыздың тереклерінің артық бұталары бұталып жапсалмалар қазылып тазаланып жатырды. Кішігірім қитақлар істелініп жатыр мінекей. Районымызға шырай беріп жатыр. Neki taza forma bärinde. Yıkım onu şıkırma aşıl, şıkırma altın şu noya bir. Neki abadalaştır başkarmasının bärli jumışları kün de jumış diye batırdı. Kalyokol rayonunun körkünü körkün sene sene uvasılı batır mı? Japsalmaların bärini tazalap, musurlar çıkarıp, yerlerde avdarıp ve herge tayarıp. Neki.
2020 жыл 30 ноябрь Абадаласыр башкармасы менен азам менен өзүнүн жумушунда баары. Баки. 2020 жыл 1 декабрь Каракалпак халкынын тил байрамы күнү мынакей. Hammige bayram kutlu olsun. Kıs ayının birinci ayı. Kıs mevsiminin birinci ayı. Abadalıstırı başkarmasının bärlik jumuşçuları kündü özünün jumuşunda, kündü baklavda man. Rayonumuz tazalap atır. Man rayonum taza bolsa boldu. Rayonum tınış bolsa boldu. Rahmet.